Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au nyadi endang baka selama. Aku datai merindang kita becherita kita ngambi ke bisi dinga kena kita ka ninduk kediri au nemu kitai sehari tu hari lima nyadi pegila nadai gawa au bisi ne kena kitai beperindang enti tulih upload aku legi. Nyadi iya ke selalu enda ulih baka kemari dua iti ba siti channel enda entu ulih ke pejalai. Nya kebuah nguji ngapa entu sehari tu ti iya ulih. Nyadi ngambika kitai enda mayuh masau peluang kena becherita, aku ka terus nampungka kita cherita ijau ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17 cherita tu leka kaku naka ijau ke benung belaban enggau Manang Sawa ba Madang Pisang. Nyadi nadai daya tudah ijau da peda duko nyau lekat deh. Lekat eh pantap ngagai Madang Pisang nyau kusir-kusir. Ijau ka ngulih ke duko nya tadi nyelai endar orang ke kering baka ijau tu. Kayu nadai beleman utai ke berat lempung utai ke berat lempung meh enti dasai ke iya. Tang tu duko iya lekat ba pun pisang deh pantap kena nya enda ulih tarit iya lama. Iya ngulih ke nya. Kenu ko meda baka nya dia meh Manang Sawa lalu ngambi peluang nya. Kenu ko nya iya perlu mantap ijau nyadi nasib amat ga ijau tu ukai semina lanchat kering tang ijau tu enggai telih ga kebal meh ijau tu. Kena ijau nya pantap iya tang enda enda mati enda telih. Kenu ko pama duko iya ke dikena. Manang sawa nya ukai tak duku sengapa nya nyabul iya nya mayuh buyu udah dengah iya kitai nemu buyu deh mati deh pantap iya ngena duku nya enda ngira dik meda kunding nya kebal meh nya tang deh pantap iya ngena duku nya tembu ga kunding nya laban nya duku manang nyadi buyu. Lebuh maya ke betemu enggau iya nya kira nyu nadai pengering deh tang utai ke ngalit ke ati kitai ijau tu suba kena pantap iya tang ijau agi baka kitai mensia tu enda telih. Nya penyelai ijau enggau remaung nyin deh remaung nya nyadi buyu ulih bunuh. Nyo rama tang kechit mih ijau tadi. Kenu ko cherita, duku lalu lekat dia, iya pan lalu nyintak duku iya siti da. Dua ga duku ijau tu nya. Meda duku siti te lekat ba batang pisang iya sayau ke duku nya. Tersimpang enggau duku iya ke baru disintak nya. Nadai mesa. Batang pisang ka menua meniga begemal putus meh ijau enda sigi amat kering duku nya ke enda telaban ke utai ke ba madang pisang. Kenu ko nyadi meda baka nya putus pisang tadi apai tuai nya manang sawa kenu ko cherita lalu nyurut kediri laban iya meda ijau nya udah nyintak siti. Nyadi ijau tu tadi lalu majak nganjak mumpung pisang ke dia kena duko iya nya nyadi tebeleka meh duko nya ulih ambi ijau baru selit ke ijau. Kenu ko nya nama di ijau lalu belaban enggau apai tuai nya ngena duko iya empu ukai duko ke diberi orang toh. Ukai duku ke beri remaung nya. Nyadi nama deh seduai lalu belaban dia. Tawas madang pisang sekali tu. Babas sebelah nya tawas. Amat agi tegal manang sawa kenu ko cherita nya. Nyadi nyebendar seduai bibat bepantap betangkap macham main seduai tu. Nyau lama kelama. Angka manang sawa alah tulang laban iya. Dia mih jau tadi lalu nguji mumpung rekung iya ngena duko ke kena iya mantap pun pisang tadi deh. Amat pama manang sawa tu. Manang sawa pen liat meh. Enda ulih pantap iya ngena duko iya empu nya. Nyadi. Nyau berunding ijau tu tadi meda duku nya kena iya mantap madah pisang lem telemi. Tang mantap apai tuai nya manang sawa nya tak enda ulih. Dia meh nyelit ke duku nya baru lalu sintak iya laban ingat gia duku nya nadai utai kena ulih semina anang belaban ba madang pisang. Pia deh ko Kunding bejaku enggau iya suba dalam mimpi. Ha? Nyadi disintak iya duku remaung nya tadi. Iya lalu ngelaban ngena nya nguji. Sekali meh kenu ko cherita gaga endar manang sawa nya tadi. Kati ku enda gaga. Iya ga dipantap ijau dulu tadi tak enda enda ngingih. Enti eka telih tadi. Temu iya. Sigi ba kuang pantap ijau deh. Te iya ensepi nya te enda telih. Nya nadai utai dikenangi keh. Manang sawa nya ketawa iya meda ijau nya. Nya nyadi iya pa majak ngelaban nadai utai kenangi. Temansang ke mua. Diatu enda takut iya nemu duku ijau nya enda. Tebunuh ke iya. Tau mansang meh kenu ko dia meh ijau lalu miau keduko iya nya. Nyadi tu ukai iya ke mantap iya tadi tu. Duko iya kelekat ba madang pisang. Sekali tu seduai bepantap ukai ba pisang nya agi nyudeng kecik ke tanah bukai deh. Dia meh kenu ko cherita tak putus jari manang sawa tadi. Angka iya nyilat ngena jari deh. Putus jari iya tebeleka enggau duko-duko iya nya. Nya meda baka nya. Te enda jugau ga aki kitai ijau tu enda ngelak-ngelak iya tedulang baru kenu ko peda temeleka rekung manang sawa nya tadi nya. Nya meh ke penudi iya orang ke mati dia kenu ko manang sawa nya. Nyadi. Dipeda sida iya orang ke ba rumah nya nadai agi laban nyau udah ambih nya meh orang ke dudi tadi. Nyadi meda baka nya sida lalu begumpul ke utai ke ka debai. Kenu ko cherita sida tu tadi enda baka ijau, ijau tu. Enda ngumpul utai bukai sigi pala manang sawa nya. Laban nya meh orang ke munuh kaban iya. Nya utai ke dikingin ke iya. Ngambi ke kaban nya mati pan udah nemu udah bebalas ke pemati iya. Enda enda lebu bekaban enggau nya ulih tebalas ke pemati kaban iya remaung nya. Nyadi orang bukai laban ke nemu. Bilik manang sigi temu sida iya mayuh utai deh. Nama kebuah? Laban tiap-tiap manang tu ke begama, belian, berubat ke nama ngagai orang enda iya bupah ke manuk, bupah ke tajau, bupah ke benda. Nya ke tapat ke bala iya ke enggau sida ijau tadi. Kenu ko. Tama bilik siti, tama bilik siti sida iya ngiga bilik manang sawa nya. Sekali meh sida tak tama ngagai bilik endang amat mayuh. Perengka perengka baka sida benda nya. Tu meh iya pia deh ku sida. Sida lalu begumpul kebuak ni ke ulih bai. Kenu ko nya peda kita. Nyadi bisi ngemai sigi bisi ngemai dua sida udah nya baru. Ngerinan pala iya ke ka dibai sida iya bulih amat sida tu. Nya nyadi udah sida iya bulih semua utai ke baka nya dia meh sida tu hari siti ngira diri ka pulai. Nya nyadi sebedau sida pulai endang baka sida ke mansang tadi nya beratika bala angka ke bisi tinggal. Lebuh maya ke ngalah ke rumah munsuh nya, tang kepuas sida iya berati perening bisi seperening siku bisi. Tang nya meh tuai rumah keram lalu nadai dep peda. Apu. Pia deh ko Jubin kini munggal tuai rumah keram tu. Ngumbai nya mati nadai meda. Bangkai iya sebelah tu. Ngumbai nya agi idup nama nadai da peda deh. Pia deh ko. Sida iya dia apu. Dini enda meh mensia tu. Pia deh ko. Sida iya betanya pangan diri. Ih nadai nemu. Dini bisi nemu Iya tu. Nama nya nikal ka enda enggau kitai kini engka pengetu kitai suba. Ti enggau enda patut nadai enggau kitai ditu. Ari nya maya kitai ka ngalah ke rumah sigi udah nadai meda iya. Pia deh ko sida nya tadi. Haa nyadi nadai alah enti meh nya. Sigi baka meh kitai ngayau pia deh ko bala orang bukai ga lebih agi jubin manok. Sabung tu rumah keram nya. Engka bisi enda lantang meh nya. Bisi jai mimpi. Ulih orang tes bangkai iya kena temu. Pia deh ko Jubin nadai alah enti iya ke nadai. Kitai ngai nyadi ga kelalu lama ditu. Laban kitai ingat ke rumah kitai din ga. Pia deh ko sida Jubin bejako enggau pangan diri. Nyadi ijau tu mending ke utai ku sida iya aja ijau ngetu kenu ko tak duduk manah ijau udah ke ngibun pala manang sawa nya nginsap iya neh baka kena bunuh nya dia. Senang ati ulih nginsap. Udah ngalah ke rumah. Nya. Nya nama deh pulai meh sida iya nadai temu meh tuai rumah keram nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi baka nya ga sida iya ke pulai ijau lalu beperening ngagai utai ke debai bala sida nya tadi. Peda ijau amat amu amat mata. Bala sida iya nya deh. Enggai nyadi enda amu, mayuh amat utai ke debai sida iya. Nya, laban nya meh tak digiga sida selabit. Nemu kita selabit, seladan ku kami. Orang ke ba rumah nya, nya meh ke dikena sida ne iya ke agi bisi meh nya pelaba ke. Enda nemu. Angka nya sebelah pelabuh kini endur sida tetemu ke Selabit. Angka enda begulai ba rumah endur sida nya dia. Tau bisi Selabit. Kena sida ngema utai ke ka debai sida pulai. Nya. Tak baka nya magang sida tu amat amu. Nyadi ijau lalu bejaku apu. Bendar ne kita begumpul ke keresa pia deh ko ijau ih peluang tu enda kala meda rumah ke dalah ke ngayau ngelama tu ngemayuh tu keresa. Nyadi dibukai bai ngayau dudi hari pegila lusa angka men nadai temu ke keresa ba rumah orang mayuh tu. Tu nyamai ngumpul orang udah nadai agi dah tembu. Nadai ngachau, pilih aja ni utai ke deka. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida merening agi ijau tanda ngemai neh lapa deh dijau. Angat, unggal, pia deh ko orang ka enda ngemai deh. Eh, chukup ngaku udah ngemai pala manang sawa tu. Tu meh pala ke beguna aku amat ke pengingat tu. Pia deh ko. Ijau bejako enggau sida nya. Nyadi ijau lalu mai sida enti kita udah angkat kitai mupuk beguai ke datai ba. Menua kitai empu pia deh ku Ijau. Nyadi sida iya lalu mupuk. Maya sida ke bejalai kenu ko cherita nitih ke Ijau laban Ijau dulu belama sepi sida iya ngemai utai ke ngemerat nya. Bendar sida tu kenu ko tak bema uh ukai laban nya ukai pala aja. Utai ke berat, keresa orang kati ku enda berat nya deh. Nyo. Nyo nama deh kira setengah hari sida iya udah bejalai bekenya tadi. Ijau lempung pun ijau. Iya ngemai pala aja. Dia meh sida lalu madah kediri lelak. Enda alah tu. Pia deh ko sida ngetu kitai. Enti asai tu. Enda lah pajak tu. Nyu nyu pandak seput. Pia deh ko sida iya bejaku enggau ijau umbas tu. Nyadi nganti seput nyu nyamai agi. Pegila mupuk baru ga. Enda lah seput ke diidup. Seput ga dibunuh. Keru semengat tak bepansa enggau munsuh ba rantau jalai nadai kena ngelaban agi seput tu. Nyu mih kena bejalai aja. Pia deh ko sida iya bejaku enggau ijau. Nyadi enti bai bai kita ngetu, ngetu ga pia deh ko ijau. Nya ga nyau kelalu mayuh utai ke dibai kita nya. Kati ku enda lelak deh. Amat munyi ku kita nya. Enti bepansa enggau munsuh ba rantau jalai nadai jalai ngelaban kitai laban ngema nya udah chukup. Pia deh ku Ijau. Hah. Nyadi ngetu meh kitai kasih kita. Pia deh ku Ijau sida lalu ngetu. Bemalam meh sida dia. Nya enda ti nyumpit sida tadi. Laban ke nyu lelak nyu seput-seput baka ni ka ngiga utai ke nempa sida iya. Nyu bema ke keresa munsuh. Kenu ko nya nyadi ijau meh nyumpit. Bisi ga bala ke nemin nembiak enggau ijau nyumpit kenu ko bulih nya meh ke nempa sida iya. Uhh nyadi udah nya utai nya ulih dintu makai dia nganti pagi siti endo sida ka meleka baru. Laban nyau udah chukup lelak sida tu. Pama eh bema ke utai nyu asai ke udah ngangkut lanji taja pe nya nyau setengah hari bejalai endur ngetu tadi. Hari siti ka le lembau meli iya utai udah berat baka nya. Dia meh sida iya lalu bejaku enggau pangan diri tu ukai bejaku enggau ijau sida tu bejaku sida bela sida ke bema ke utai ke berat tadi. Apu unggal tak enti beketu. Enda alai tu tinggal ke. Amat munyi ko ijau nya. Kitai tu kelalu amu mata. Ila enti ngayau baru. Enti mujur baka tu ngemai mimit ga. Nyadi tu tinggal ke separuh tu. Nadai nya lah baik. Utai ke enda tau enda dibai kitai laban kitai ngayau pala. Nyadi keresa tu bagi dua. Ngica kelempung agi enda alai anyu bepaut pending ngema mayuh tu. Pia deh ku bala sida iya. Haa nyadi sida nya tadi setuju tinggal ke kenu ko. Tang meda sida baru ka muka tali seladan kena sida nanchang nya tadi ijau lalu bejako neh lapa daya unggal nama muka nya deh bai aja nya. Ni nemu. Nadai bulih agi dudi hari pekira lusa nesal kita ninggal ke nya. Nya ga utai ke deka kita. Pia deh ku Ijau. Eh angat. Nadai alah bai utai tu. Keni ka ngemai berat. Amat munyi ku dek tak betemu enggau munsuh ba rantau jalai tembu ku orang kitai laban kena ulih bebalas nyu lelak ngema tu. Pia deh ko sida iya. Eeh anak ninggal ke utai udah debai. Rugi nesal kita ila nya udah tanjang dia pupuk meh. Pia deh ko ijau lempung nya legi deh. Sigi baka terubah kita angkat. Pia deh ko ijau bejako enggau sida meri peransang meda baka nya enda nyadi sida iya muka. Tanjang seladan ke kena sida ngema keresa kenu ko dia meh sida iya lalu dibai ijau. Mupuk pagi nya. Nyadi ijau tu tadi kenu ko lalu nempap kengka uyut seladan deh seladan ke dema sida nya. Pap ijau magang. Nyadi ijau pan lalu bejako nyadi titih kita baka kitai ke mansang suba. Bekau kaki aku nya keterubah kita engkechit lagi. Titih ke nya. Pia deh ko ijau enti kita ngindik nya enda nya berat lagi. Pia deh ko ijau. Baka ke mansang suba nyadi ijau lalu engkechit baka sida ke mansang suba. Kenu ko cherita peda sekejap aja sida meda ijau nyudah din eno ijau terengkah munggu sigi. Uhh nyadi sida ke nitih nya baka nya ka. Apu amat antu meh ijau tu. Pia deh ku sida iya meda tenda ari pun ga ngemai kitai beketo. Tu nyu ka deh buka baru ka ngemai beketo. Nyu asai ke pejalai nadai utai dema baka kitai ke mansang suba. Pia deh ko sida tu tadi deh bejaku ngan pangan diri. Sempat bejaku maya ke pejalai nya empa pengelaju sida iya sama baka nya magang-magang. Kenu ko, sempat sida berandau pangan diri bentudi baka nya nya. Amat laju pejalai sida tu. Enda berasai kenu ko cherita sida iya nyau ka datai ba rumah sida iya empu. Nya. Nyadi tan pajak ke ijau aja pejalai laban tu nyenunda pejalai ijau sida lalu terengkah ba seberai pendai. Nyadi ba seberai pendai nya kenu ko cherita dia meh sida iya tak manyung madah diri datai. Sekali meh orang ke ari rumah nyin merening ngagai seberai pendai. Peda bala sida ijau datai deh datai ngayau. Nyu berat utai ke dema debai sida iya. Kenu ko nya bema ke seladan bagai jari penuh ga megai utai. Nya meh sida enggau panjung-panjung madah diri datai. Orang derumah nyu begau magang nyu besedia besambut ke utai ke debai sida iya. Nyadi pekenya mega orang ke ba ari rumah keram deh. Sida iya mulai kediri ngagai rumah keram datai ba rumah sida din sida pemanjung ka. Manjung sida iya kenu ko orang gaga amat besambut ke utai ke debai sida nya tadi bulih magang. Sekali bini keram merening ka meda utai ke ulih keram kenu ko tang keram nadai ne peda. Nya. Oh, nama ada lalu tusah ati meh. Tudah bini keram nya tadi. Nyadi iya enda nanya bedau nanya nyu nyabak dulu. Enda nanya ke keram deh laban dikira iya keram endang sigi mati lebuh sida ke belaban enggau munsuh. Nya meh kebuah nadai dipeda. Enti bisi endang sigi iya dulu mangka ke rumah Manjung pia deh ko bini iya laban ngelama tu pulai ngayau endang sigi iya Manjung ngempas ke rumah sida iya. Tang sekali tu Jubin meh nya ke manuk sabung Antung Raba Jantan sida nya orang ke Manjung kenu ko cherita ngempas ke rumah sida dia. Nyadi nyu sikut-sikut tudah bini keram tadi. Nyadi meda iya nya nyabak dia meh nyu lama meh nya laban orang ke udah besambut kepala magang dia meh bala bini sida Jubin sida Antung lalu merindang ati bini tuai rumah keram sigi enda lah kira meh nya wai pia deh ko sida iya. Kitai ke sida ke laki ngayau mulau tu enti iya mati belaban enggau munsuh enda malu kitai deh laban nya nanda sida berani meh nya. Nya sida mati bepantap enggau munsuh tang enti sida rari sida iya tak takut enggai ngelaban munsuh. Malu agi kitai tang meh ulih munsuh. Nyadi laki deh nya engka nya mati maya ke pantap enggau munsuh meh nya. Anang meh deh tusah ati. Pia deh ko sida iya merindang bini tuai rumah keram. Nyadi meda baka nya ngetu jelawai nya nyabak kenu ko cherita lalu ka nemu meh. Bekeni ko pemati laki iya nya tadi. Nyadi sebedau iya ngerandau sida nya empai ka madah bala sida Jubin kenu ko. Kebuah orang nya empai ka madah laban agi meda iya tusah ati detusi ke cherita ngagai iya enda mia pechaya. Nyadi tu orang dia meda iya ke nyudah rindang nyudah ka bejako nya baru sida iya bejako enggau bini keram. Neh. Bekeni ko keram nya sapa ke ngelaban nya nama munsuh ke munuh laki aku nya udah ulih kita udah ulih bunuh kita. Pia deh ko Jelawai nanya bala sida Jubin. Eh enda nemu ni munsuh ke munuh laki deh enda deh peda. Laban kami ke berengkah ngalah ke rumah munsuh tak nadai meda iya ngiga iya nadai temu. Nemu nya bisi kemi bira betemu dalah ke munsuh tau ke nya bisi ke bukai enda temu. Pia deh ko sida iya nyaut. Eii kasih meh laki aku deh enda temu mati. Enda eh. Maya rumah munsuh aku udah lus, udah punas laban kami, udah alah. Degiga meh nya. Angka bangkai ke bisi dia, angka nya bisi mati laban munsuh. Tang nadai meda bangkai unggal keram nya ga. Pia deh ko sida iya. Nyadi meda baka nya balat gi bini iya nyabak laban enda temu pemati laki iya. Empai temu mati enggau idup laki ne nya. Laban nya ke nadai da peda. Enti iya mati laban munsuh enda patut nadai da peda bangkai pia ga ko sida iya kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya tadi. Kenu ko cherita dia meh sida iya lalu endang baka ke ngelama tu raja berani ke ngibun sida iya nya udah utai gintu ba rumah sida iya empu sida nya sigi selalu bejalai ngagai ijau kenu ko nya nyau bisi enda pengarap sida tu ngagai ijau tu deh. Ukai baka meda ijau kepek-kepek suba. Nyau rindu magang sida iya ke dia. Nyadi sida iya nanya raja berani nya, nya ga nyadi ke pengulu sida kenu ko maya nya. Endang sigi amat iya. Ya, tanya sida iya. Nyadi ijau madah ah nadai Iya nya mati da pelaba ka aku. Angka iya bisi silap lebuh maya kitai ke ngetu suba. Pia deh ku Ijau, nyadi nadai ngawa. Pegila meh aku ngiga iya ngagai pengetu kitai suba. Pengetu kitai ke ka datai ngagai menua munsuh ba sigi dia iya silap. Pia deh ku Ijau, aku mansang kia. Eh, enti dek kin. Kami enggau Ijau. Pia deh ku bala sida Arin, enda ibuh. Enda ibuh kita enggau deh. Awak ke aku aja. Ngambi ke nyamai agi. Aku ngiga iya kediri. Pia deh ko Ijau, enda ah. Ti kami enggau deh nyamai agi mayuh agi leka mata. Bisi enggau beperening. Pia deh ko sida nya tadi deh, sida Arin, sida Buja. Enda ibuh meh kita enda lelak tebaru udah datai. Ditu meh kita enda aku lama deh pelaba ka aku. Enti iya ulih pegila pulai baru ko enti nya bisi temu aku. Pia deh ko Ijau, tang enti kita enggau. Enda nemu ni maya aku pulai. Pia deh ku Ijau. Nyadi ninga jaku Ijau munyi nya. Enda sida nyadi enggau Ijau kediri aja. Kenu ko cherita ngiga angka amat bisi silap tuai rumah keram lebuh maya sida ka ka mansang datai ngagai rumah munsuh suba deh. Nya Ijau ka ngiga kediri kin. Nya. Nyadi. Kenu ko bini tuai rumah Keram tu agi keput-keput ati iya. Sigi mati meh kenu ko iya tang ijau angkat enda mati pia ku ijau laban maya ke ngalah ke rumah munsuh amat nadai da peda iya. Kami ke datai ba rumah munsuh. Aku aku ngiga iya anang irau. Pia deh ko ijau pegila aku ngiga iya kin nyadi dipelaba ke enti mujur lusa datai ditu baru aku. Pia ku ijau. Nyadi sida tu tadi ninga utai ke disebut ijau nya apu. Enti nya pegila datai ditu baru amat pamai iya ngemai tuai rumah keram nya pama penyauh nya terung iya ke nyu semak enggau rumah munsuh nya endo pengetu kitai suba pama nya. Pia ku sida iya tang bisi sida kena irau laban meda. Pejalai sida lebuh maya nitih ke ijau. Tegal, utai ke dema sida iya pan maya nitih ke jaku ijau lempung magang. Pama ga ake kitai ijau tu suba. Nyu nyadi antu deh. Nyu baka ke berantu, kira nyadi antu iya baka nya. Iya ulih nulung orang. Nya, peda kita. Nyadi nama deh ijau ari siti kenu ko cherita lalu nurun ngiga. Tuai rumah keram. Nyadi sida tu enda pechaya ke ijau nya pegila datai kenu ko. Nyadi pulai sida enda nganti ba rumah sida ijau. Pia mega bini tuai rumah keram pan pulai laban pama sida nurun ke enda temu semaya nya pulai. Pia ko runding sida iya. Nya sida mulai tempu ke rumah dulu. Nyadi ijau pagi nya nurun ngiga tuai rumah keram. Jam kitai pan nyau ga niki ngagai 32 minit. Amat pama jam tu. Enda berasai. Nyadi peninga au cherita ijau ba tusun ke 18 leka ka aku ditu. Tusun ke 19 dinga kitai baru au pegila nadai aku becherita laban ari pagi sampai lemai aku nadai derumah. Nadai ba studio tu nyadi minta ampun ngagai kita au. Enda anang nganti kita pegila. Enti kita agi ka ninga, ninga iya ke lama nya, ninga iya ke udah kenatai ka aku laban pia mega hari minggu ama ke lemai aku datai ngenatai ke siti cherita. Aku madah dulu ngambi ke kita au nemu deh enda nganti cherita ke ba baka ke pegila. Tang enti agi ka ninga iya ke lama nya. Pia deka aku tu, nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai sukung kita ngagai semua kita ke sigi rindu ke cherita dikenataika aku. Aku nemu mayuh kita ke rindu ke cherita tang siku dua iya ke bisi enda sepenemu enda uhh enda entu rindu meh ke cherita tang nadai ngawa. Laban iya bisi ga ninga taja pun kitai meda bisi komen ke enda. Kira enda senutuk enggau jalai utai ke kenatai kitai mereti iya. Nyadi terima kasih mega ngagai iya laban ke enggau kitai mending ke cherita mega. Nyadi nya aja arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih bala menyadi.